Матвей, пацанов, давай, веселее! И вы вперед и посмотри, что там. Вперед, прикрывай меня! Ja Läti meeskonna ridades valges turvises võitleb Iisraeli esivõitleja Michal Borgulis. Teile palun suure aplausi Iisraeli meeskonna kapten esivõitleja. Просто выходит, да? Выше? Да. Миша Балканский! Start point! Бартов! Бартов! Stop point! И вообще в сухую.